Une infinité de bulles microscopiques pétillent à la surface du lac frissonnant. Déjà le soleil fait la planche. L'eau brasse ses relents verts. Je me demande qui farfouille et qui froisse les joncs immobiles, affairés, froufroutant. Peut-être une loutre ou même un solide ragondin se prépare-t-il une niche confortable au pied d'un arbre marquescent. Vapeur d'eau, ruissellement de lumière. La peau du lac a la chair de poule. Secouée de frissons, elle s'agace sous le bec d'un colvert. L'eau rassemble ses écailles autour de mes pieds immobiles. Deux garçons peints d'épices observent une braillarde de canards belliqueux et bavards. Ils ricanent et se moquent des gamins qui s'éloignent. Un cygne dédaigneux approche et les toise, le front haut. Les graines d'or du frêne ont des allures de bijoux surannés. Mon esprit surnage. 3 femmes d'âge mûr passent. Elles promènent le petit-fils au casque blond de l'une d'entre elles. 3 vieilles posées dans leur confortable vie de femmes mariées. Des marches lentes, gavées de tendresse, grâce du sucre en banque de leur mari. 3 femmes sereines, rassérénées. J'ai envie de les poignarder. Mon petit est au fond du lac. Le mien est mort avant d'être né. Nous avons toutes été assassinées, toutes les 4. Au fond du lac où nous vivons, au trépassé de notre vie, plus de futur à contre-courant. Notre père est toujours au soleil, au zénith. Notre père a quitté le navire avant de faire flamber notre existence. Nié, oublié, répudié, puis tué. Nous ne sommes plus personne pour qui que ce soit. Je ne peux plus qu'écrire en espérant que l'eau qui remplit mes poumons n'effeuillera pas les lettres qui forment mes mots. Les syllabes de mes cris flottent comme des pâtes translucides à la surface d'un bouillon refroidi. Même les pierres moisissent avec le temps. La parmélie ressemble à des verrues, des chancres, des cancers de la peau. Ma chair devient gluante et jaunâtre. Une femme passe avec ses 2 petits. J'ai été cette trentenaire qui offrait aux enfants des sourires sirupeux. Une fêlure m'ouvre en 2. Je chausselle. Rester immobile pour ne pas perdre l'équilibre déjà précaire. Un couple a passé. Ils échangent et se parlent et se regardent. Seul du fond du lac, je les observe de mes yeux gonflés, devenus globuleux. Des yeux blancs de poisson crevé. Des globes oculaires qui ne peuvent plus que regarder au fond de leur passé. Nous, les femmes de la maison brisée, vivons là. Chacune dans son espace. Chacune à se battre. Nous, les rejets, les déjections, les pourritures. Nous qui sommes sa honte, son regret, son remords de nous avoir laissé exister. Lui qui nous nie, qui ne nous regarde jamais. Lui qui a éclaté les miroirs, les reflets, les lumières, le soleil. Du fond du lac, nous savons toutes les 4 que nous sommes ensemble. Nous ne cherchons pas à communiquer, il n'y a pas d'amour, pas de chaleur, de complicité. L'eau de notre étang est opaque, serrée comme des lames de verre tranchantes. Nous vivons là, mortes. Je suis la seule à m'en rendre compte. Je compte les couples, les sourires, la chaleur, les échanges. Ils passent,
le long de l'eau, se donne la main. Assis les jambes allongées, elle pose délicatement sa tête contre son épaule à lui. Moi, j'ai le roc pour appui, le froid peut m'étreindre. J'ai pour moi la nuit humide et ses draps de glace pour m'étouffer jusqu'à ce que je tombe inerte, dans un sommeil dont le couvercle métallique m'étrangle. Pourtant, je suis toujours restée du bon côté du lit. J'essaie l'oubli. Je m'épuise au présent, je m'acharne à l'amnésie. Je vis au lac, je me souviens toujours de qui je suis devenue et où je vis. Au fond de l'eau. Tout au fond. Les algues sont mes cheveux. Les gens ne me voient pas. La douleur et la solitude sont invisibles au cœur paisible et gras. Je suis pourtant là, allongée sous un bloc de pierre, coincé par les gens. Dystopie d'une esquisse, d'un pas de danse qui a fini par une fracture. Éclisse d'eau brisée, d'écaillage, débris.